Амар мендегенер айтырбы жаған хүнділуг дәлі көрікшілер жауым ниеттесе даларған бұхынды олса, бұ үнік бейіршіл дейірге сез ақ менгілік жер олыпты сарғызымар, хаван жылы болып тұра жауым, бұ жылдың болсам ниетті, шинжесі қанды қыл дейір жауса, ниеттесе даларға бұ жыл болсам, от сүген тарабы да үніш түжітке олса, қонжы екке жыл деп олса санатын тұра жауым, дәңештің. Пожил болсам кишан мутанга канды болурул дейирге угады берген хар назлык өгбеле риске болсо жыл болсо жолум кончу эки жыл деп болсо санатынып турар аня өскөнгө болсо нийтиси беле арай кадык ширин баай жыл деп болсо санатынып турар аня өскөн жерде божулун шупту талаасындан эки кобаанып жүрүү болсо эки баай таалы үйлдерге эптүү байдалдар болсо тургузбас болсо эки ал канды кыл дейирге анан арага даришпес алыш кырыш чогуу соода айбачыттык үйлөлөр болсо кылбыз болбуса ол баай жыл болсон эки кылдыр эртеэрдин аргалары бар болуп тура жатам үчтө болсо биздин өзү ооруп кичи жаштарыбызга азыр болсо богуз жыл болсо жаш кишилердин төртүнөрүнө болсо арай эбеш жыл деп болсо санып тура жаш кишилер эбеш төртүнөр деп жаш кишилерге болсо кончу кадык боор адиелер болсо желе аж төлүбүздү шуптуу талаасында болсо камгалап кадагалап ары ашык азыл онтак деген баай таалы жүлдөрдүн жерле обарынып жалып жүрүү болсо конжо эки болду жолум бул жолум болсо мал маанга болсо нийтиси арай шоолук эбес эки эбес кадык жыл деп болсо санатынып турар мал маанга болсом күндү күрүндүрүп мал маан болсом өзү көгүдейдинге эки эптүү байдалдарын болсо тургузуп сиген чирбилди болсо көгүдедир кылып кылыр болсо конжо эки деп болсо бодары менен жолум мал маанга кадык жыл дейин сонунда хере жен кишилердин болсом түргөн шудургу жору болсом көгүдейринин чылы болуп турар эркиндикти кишилердин болсом оожум олутпай чалгаарар чалгаа боорунун чылы болуп турар жолум жаштыңа эре тушаалды ажылдап жорулук түжүлгө этилеп турар кишилердин арасында болсом чөрүлдейлер болгош билишпестер маргышкын аз тыл болсо көгүдейир жаштыңа улуу түжүлгө этилеп жүрүү кишилер болсо ол жүлдөрдөн болсо обаанып жүрүү болсо эки он обаарыбыз болсо ал улуу түжүлгөдө отурбуздардын болсо салдынган сорулгалары кедизинде калыш коозунун курук артык баардын болсо айылы бар деп мындык айылдык жыл болуп турар жол педик жерлерге болсо нийтиси биле чыргалдык оожум тайбын боор деп турар жолум ортакы жерлерге болсо конжо айылдык озол ондак дейиш оң соңунда билишпес жүйүлдер оң соңунда амыдыра жуталыга болсо чаптар аасындар болсо көгүдеп болурунун жылы деп турар кудукку деңелдин жабыз жерлерде чуштап жүрүү кишилерге болсо хат жабыз жерлерде чуштап жүрүүбүзгө болсо хат чуургандык жыл деп жылдыр болсо санатынып турар нийтиси биле жаңаштыңа шагаат убайында алдыргам шагаанын пайдалы канды кыл дейр биздин ада өбөлерибиз шаг төгүгүдөндүрө болсом шагааны бир ай бурунга ар эле бүдүү ай үнүп бери эле ону уткуп ага болсо белеткени ээлей бери турган аны канжалдыр белеткендир дейрге эле бир ай бурунга ар аргыла ашкын арзылын кылы ээлер пажың балгадын аштап аргылап кажак ораазын болсо септеп селип кепсынын болсо жуп ширтектерин болсо актап аргы ак карга болсом актап ону болсом аргылай бер аргыла ашкын ай деп болсо санатында жолу бүдүү айында бүдүү айынын сөөгү күнүн бүдүү күнүнүн онунда чээрби тоз шаазында болсом шаанда биздин өгөлерибиз амдабуй эде да болсо биздин кылып чоруу жүлдерибиз жүлдерге эле тужуба азыр сор ёсулалы деп болсо мындык улуг аргыла ашкын ёсулалын кылыр ол аргыла ашкын ёсулалын кол алыс уткасы жүлдерге эле кишилердин болсо паштайгер тем ээзинде жубалааны болсом боттук бар болгон көздүп турар жүлдердин болсом аргыла ашкын болсо кылыпты кылыр чээ тоз шаазында болсом сагыз сеткилдин болсо аргыла ашкын болсо кылыр күн болуп турар жол ал сагыз сеткилди канчалдыр аргыла арыл дейирге сор ёзулалынга кээринин бетинде улуу эргек улуу салаа кере кылдыр болсо тыба даланы болсо тутуп алгач ал тыба даланга болсо өрээлдерине салдыр бул жылын болсо мээң билип да жораш билбейин да жораш
қылып бүдірген, қылқылықпан, хайбачеттік, нүгіл хинжектік үйлелерін болса, бұл талған жа болса, сіңіп арғылатын ұлатырар болсын деп. Ол талғанды болса, арып тұра кішілер болса, арық жерлерінге болса, дейіз кеш, бұл арғының болса, доғырадан топтық бер бүгіл хайбачеттік, қара нүгілді үйлелері бұл талған жа болса, сіңе берсін деп. Юрелдеріне болса, салғаштың, жерби тосша азында болса, бұл жүлебістің туғанға емес, бұл қызылдың дегізгерінде олғаштың үстігі күрейге, сонда сүтөлдің күрейзінге, ерзінгі ұжымның күрейзінің ташынға болса, мұлы сор осылалдары, орғыл осылалдарға барғаштың, ертенгі еделі бұрған сағылсындар күнгір басының ұрынға сазын қажақтар салық бағандыр, ол сазын қажақтарға болса, ол таланларын ол сапарып, өргіп салық бағар болса ек. Сонда лама башылары сорының амылу елзылалын болса қылып, ол елзылалды номчып, тоғыз қыш адақталып бір үресінде барғаш, тұсқа еліп салық бағын үрейлерінің жоғында ұлы от қысырғылдыр пелеттек бағын ол отқа болса, оны болса құйықтап, өртетіп, ұндық сағыз сәкілдің арғылы ашқының болса қылыр болып тұр өзім. Жоғын аңғыды шаға бүдіүсінде, тарасында күндем шағаның бүдіү күні ор, ол бүдіү күніндем чүні қанжа арыл дейді. Бүдіү күнінде арғыла баштанмас, аңа жүлде бұрған сағылғындарға азы олса жер жұртқа әйлерінге, азы олса пажың балғаттың болсам, ұлы шірейлерінге болсам, ашемні болса, қайы кере болдыңардыр, көгедейдер болса, телгеп салып алыры болса жұғыла болыр, оның телгейдің қол алы сұтқазы жүлдейірге. Бұл ертіп тұра жылды болса, біз қонжу тоғдың тоғаға болса, ертірді біз ашемі біз ашқа көппе естің болса, бұян кешей болса, тоқтап жетті. Үнік бе жылды болса болса, бұл шерейінің қырында тегілік бағын ашем үшкәш, көй ашем үшкәш, шақтындық ашемдік тоғдың тоғаға, ашқа көппе ектік, мал мағаныңызға болса, қаража, үмес, кежамыданға болса, арық қамчықтыма тұрбасын деп, шақтамын жалдыр болса, жаға жылды біз арық сәткілді болса ұтқыға алы деп, шақтамын жалдыр болса, мүрелдерінің салып болса, ашемді болса, тәлгейір болып тұра жылым. Оның сонында шағаның үнік бе ертіндесінде, бұл жылым болсам, яйының 4-5 түндесінде пар шағы, түшік бе ергелі шаға, жаға жыл шағы үйенің болсам, әргілдесі болсам, түшік бе ерген ол болыр, ол пар шағы дейірге. Біздің шақ болсаң, арға 3 шақ 4-тенден 5 шақ 4-тенге жетір болсам, пар шағы болыр, ол үйеді болсам, шағаның жаға жылдың болса, түшік бөлгені болса, ол деп, жалдыр болса санатын тұрыр. Ал таңға әреттен болсам, ол елсілалды ұндыр номиналғалардың болсам, номиналғаларға болса, олырған ұстар таңға әреттен біздің жеревіз қырынға болсам, бұғыда ұрғаның өрелгесінің болса, қаңбалақшысы, балдың қамы деп сағығызын болсам, жер қырынға батық бөлгеш, бүгілде тірі қамытандарға болса, болының айызын бейір болса, үйезі болып тұрар. Ол үйеді болса, шағанда біздің өбелеріз, қондыр ұдуас дейінің жылдағаны болса, ол болып тұрар. Жүгі қондыр кешілеріне бұрған башқа келгештің өген кешеге санақ бағаттар ұтып жылар үшін деп тұрған жүгінің жылдағаны болса, ол болып тұрар. Жаңаштың шақтылан жалдыр. Қондыр номиналдарға орып, азы болса таба жараш ойындарын ойынап, тоғылдары табысықтарына болса ұтып шақтамындық сағы сәткіл көтірілі үшкіндік, өр үшкілік болса чылды болса, ұтқы арының болса чылдағаны дейірі бүдін жыл ішінде аса шақтамындық өр үшкілік болу ұлы деп. Ал болдан балден қамын сағы ұлсын болса, бадық пөй ешбігі дірі қамынданларға айызын беріп тұрды. Ұлып жедар кеші дейірге адам, тоңғайттыр салқпан, сабау деп бір төмей бұғыр, жаңаштың қоған мәдерелі маға болып сағы сәткілінге болса, оған айысы сіңмейін бар. Жаңаштың ол жүлді болса, кеше одық тұрғаштың айызын жеттіріп, хүле бары болса жоғыла болып тұрарым. Оның соңында хүн үні орар үйеді, жер жұрттығысының әйлері білі болса жоғыл шуғыр біз. Әйзінді әмчіл үнік бейіргелі біздер ады елеріз, төргіл төрелдеріз, сүндіткелді кешілер, жоғыл кешілеріз, еш өріз біз тұтымызан қадақты сұнып жоғыл шуғыр біз жыл үнік бейірге. Жыл үнік бөлгенің соңында таңғар әрттің хүн үні орар үйеді. Жер жұрттығыс әйлеріле жоғыл шуғыға елсілалы қылдыр біз, оны қанжалды қылдырыл дейіргелі. Арғы болғашып жей, пейдік жерлерге олсам, саң елсілалы олыр, саң елсілалы, саңны қой кешілер олсам, чүгіле пейдік жерге салыр деп, жалдыр олса оға апеліп тұрар, ауыл дейірге олса бір тағасында шын әвес болыр.
саңны салдырға чешу тейлетінгі өргілді қылдырды жүлді педикчер кевес. Қаудан орағыңа разы осы паршын балдадыңарының чоғында қайылы арғы жер бардыр, арғы жерге олса саңны олса салдыр. Саңға шүні ашықлап болырыл дейірге, саңға олсам ақ жемнер олғаштың хоран ес, яштарының болсам, пүрілерін өргір болса, чер жұрттың ейлері олса, қонжу өргір болыр, чер жұрттың ейлері қажан бізде өрішкілік өргілдені қылып, өріп, ұтқыға арғысқа чер жұрттың ейлерінден янзы өрі, доғыра шаптар азын мұндақтар, ары ашық, малмағанға қаражы болса, жоқ болсын дей, чер жұрттың ейлері сілі чолықшып. Чыл үнік бейерге чүгіндір әдеп елсілал болса, шай төгіден тұрған елсілалдыр. Ол елсілал болса, қайын ұпталып, қайын үнік білгенін дейіргелі. Шағанда болса, моғыл ұқтық. Дебейтке болса, жұртап жұран, дебейтке өреніп, жәдері жұлаштыр артық баған моғыл ұқтық. Ишті кейім олдан болса, сұнбаген бол, ешо бәлгер деп, башының болса, сан чурағайындан, чурағай ептемінден болса, үндесілінетініп, тұрғысынып бөген жүйіл болып тұрар. Ол жүйілді болсам, чүгіндіреді дейірге, чыл үнік бейірге сан салық бақаның соңында болса, ол чүг үндірерінің елзіладын болсам, кесілер қандық сез олып бар, ол сез олып та болса, орып тұрар, олыптарында болса көр, жәлейірге алыр болса, опта орып тұрар кеші болсам, бұян кезінің жүгінде олса, хей адының жүгінде олса, үнгештің аңа от шақпаш, ол отты олса, хар үлі жүрікпеш, оның соңында хей адының болса, жүгінден еп чанып бердейін шығаш. Олам жүні дембелеп тұрарлы дергелі, үнік берілді олса, бұян кезім көй, хей адым бейдік чорсын дейштім олсам, ол жүгіндірерінің болса, қол ұлу, елзілалы олса, ол болып тұрар. Лама башылардан айтыра бұғыршылар жазы олса, біз ол жүлді олсам, интернет солын зеткүл, өлді олса ол жүлдерін олса, сез олыпты олса, бежеш ол олыпты олса, олып тұрар жерді олса, божылын ниеттізі де олса, бешік баған біз қайнар жүні үндіріптер, жүні ғанжаптарын, қайы жүк, жүнгеш, қайы жүктен дейіп жетік берінің жүні қанды тірі қамылданның болса, ауыр хевірін болса, қылғаш, харға барға шөк барындан әйле шықтусында, бешіп тодарға келдір болсында, бешіп салып бағамызсам, ол жүлді ол сарғылыл болсам, білдімейін бар жүлдер болсам, бама ғашылардың қылғаштың айтыры бар болса еккен, да кеші біліп жадар жа жоқ, оны шықтусын, тодарға келдір болса, бешіп жарылап, оны болсам, интернет жетілері олға солын сеткілді болса берік бағамыз. Жағаштыңым жағынық бір жағар жылда олса шағады, тава жоныңғы жүні өрейіп, жүні күзе ешкіндерінде салып барыл дейірге. Біздің тава жоныңғы болсам, еңіне қол төзіміз, өзейіміз дейіргелі. Біздің болса, елсі жаңжылары ұста, шаржын жүділге ұста, тылдама ұста. Жағаштың ады елдер ажы төлі үсті жәрлі, күнтен күнче болса, паржын балғады ұсқа, әді кере сұрғап, кешінің болсам, екі кешізілгесе, екі мөзі шынарлық болуыру дейіргелі. Тозан тосқы ұзу болсам, ады есінден, өг білесінің кешізілгесінден болса, хама ажыр болып жауым. Жағаштыңым, ажы төлі үсті күнтен күнче болса, екі жағы сұрғап, тылдама ұсты болса, жәрлі ұтпайын, жидірбейін, тылдама ұсты болса, екі өрініп, оны олса, тылдама ұсқа олса, екі пұжығы чоғалашып жоғыл болса, өзге тылдарылы қолу айын жоғыл ұлыс болса, чоғыла болып тұрар жоғым. Жәнеш, ал бүгдеген кезеселілге ажылы болса, менгіне қол болып тұрар амадыра жұқталыға. Жәнештіңем, бүгі тұға жонға болсын, аз кежікті, хей ат көдірілі үшкіні болырын, ұлғады ерге назылы кезілері істің болса, назы қары ұлсын да ұлсын, намда біздің арағызға жүз қар жетір, жұрталға жұрғыл болсын. Оларының болса, жұрталғасында жұрта ерткен арға тұрғылғалары бізге үлегер жерек қылдыр болса, арттырылға жұрғыл болсын деп, ания көскендің болса, мағашыл керек жұрғылғасы болса, бүдіңгір болсын, күзейім одағын бодалдары боттаны бүділі жұрғыл болсын деп, бичи жаштары ұстың болса, оған медерелі болса, мерген болсын, алар болса, келір үйеді болса, біздің жер жұртығыстың болса, елзілуғы ейлері болып, төлептік, әрттен білігілік ішілер қылдыр, өзік бейір болсын деп, шақламындық өрейлеріні болса, салып, базы қарттап, шаға өлі, құрай-құрай деп, өрейлеріні салыр етірмен.